Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аҟәатәи аботаникатә баҳча 175 шықәса ахыҵра иазкны иаатит жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә аиубилеитә конференциа. Ахатәы бызшәазы арҵага шәҟәқәа рызхом, алагарҭатә классқәак рҿы ари апроблема ҵарны иқәгылоуп. Очамчыра араион аҿы аӡхыҵра иарбгаз ацҳақәа еиҭашьақәдыргылоит. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иазкын Аԥсны имҩаԥысраны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа Аҳәынҭқарратә Думахь алхрақәа реиҿкаара азҵаатәқәа. Аиԥылара иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба, акурортқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа, Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит алхрақәа зхы рылазырхәыр зҭаху Урыстәыла атәылауаа зегьы, аԥсшьаҩцәагьы убрахь иналаҵан, алшара рыҭазарц абжьыҭиразы. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба адырра ҟаиҵеит алхыҩцәа ишрыҭаху абжьыҭираз абиуллетенқәа ҩба, апартиазы, хаз иго акандидат изы. Урыстәыла иҭаҩу алхыҩцәа рыбжьы рҭиуеит апартиатә сиақәа рыла мацара. Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думахь алхрақәа мҩаԥысуеит сентиабр 18 рзы алхырҭатә ҭыԥқәа жәба рҿы. Аҟәа иаатит жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә аиубилеитә конференциа. Уи иазкуп Аҟәатәи аботаникатә баҳча 175 шықәса ахыҵра, Аҟәатәи асубтропикатә дендропарк 120 шықәса ахыҵра, иара убас академикцәа Гиви Аибеи Альфред Колаковски иижьҭеи 85 шықәсеи 110 шықәсеи рыҵра. Анаукатә конференциа рҽаладырхәырц Аԥсныҟа иааит Урыстәыла, Венгриа, Великобританиа, Австралиа, Ирмантәыла уҳәа рҟынтә аҵарауаа. Аконференциа алахәылацәа рахь ашәҟәы наишьҭит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны абеиарақәа ируакуп Аҟәатәи аботаникатә баҳча. 175 шықәса раԥхьа зышьаҭа кыз абаҳчаҿы иахьа ирызҳауеит хыԥхьаӡара рацәала иуникалтәу аҵиаақәа. Ҳтәылаҿы Аҟәатәи аботаникатә баҳча аиубилеи иазку аконференциа амҩаԥгара анаԥшьырга, уи алахәхаразы агәаҳәара аадырԥшит Аԥсны анҭыҵынтә аҵарауаа. Аԥышәарақәа еимаадоит, ҳаицхыраауеит. Ара шәара ишгәашәҭаз еиԥш, анаукаҿы, абиологиа аганахьала аԥышәара дуқәа змоу, урҭ дара игәарҭоит ҳаусумҭақәа, ҳҵиаақәа рыҟазаашьа, нас ҳнаукаҿы ҳаусумҭақәа иҳагу иҳабзоу ибаҳҳәоит. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа аконференциа алахәылацәа рахь Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иааишьҭыз ашәҟәы даԥхьеит. Уи аҿы иазгәаҭан Аҟәатәи аботаникатә баҳча иуникалтәу аботаникатә ҭҵаарақәа ишырҭыԥу, аҵарауаа имҩаԥырго аусурақәа ртәы шыркьыԥхьуа Аԥсны анҭыҵ иҭыҵуа анаукатә ҭыжьымҭақәа рҿы. Акыр иаԥсоу ҳҵарауаа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аиубилеитә конференциа аартра, ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, аихьӡара ҿыцқәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба. Аԥсны анаукақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа аботаникатә баҳча аиубилеи аҵарауаа ирыдныҳәало игәалаиршәеит, Аџьынџьтәылатә еибашьраан абаҳча ааха ӷәӷәа шаҭазгьы, аусзуҩцәа ишрылшаз уи аиҭашьақәыргылара, иҵҩааз аҵиаақәа ҿыц ршьапы акра. Аԥсуа академиа иаҵанакуа аинститутқәа жәба рахьтә қәрала шәара зегьы шәреиҳабуп. Гәадурала исҳәоит, жәытәнатә аахыс традициала иаажәго, шәара шәусурала, шәыҭҵаарақәа рыла ишәырбеиеит, ишәырԥшӡеит Кавказ зегьтәи аботаникатә ҭҵаарадырра. Иџьоушьаша, иахьатәи шәиубилеитә шықәса рықәшәеит шәара ишәтәу егьырҭ аиубилеитә рыцхәқәагьы: Аҟәатәи адендропарк 120 шықәса ахыҵра, аботаника афлораҭҵааҩ, адунеи зыхьӡадыруа аҵарауаҩ Альфред Алықьс-иԥа Колаковски 110 шықәса ихыҵра, акыраамҭа аботаника аинститут анапхгара азҭоз, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахыҵхырҭаҿы игылаз, еицырдыруа аҵарауаҩ, академик, аԥсуа жәабжьҳәаҩ нага Грышьа Аиба иԥа Гиви Аиба 85 шықәса ихыҵра. Аконференциа иалахәыз Урыстәыла, Венгриа, Великобританиа, Австралиа, Ирмантәыла уҳәа рҟынтә аҵарауаа, иахьатәи аботаникатә баҳча аусзуҩцәа адныҳәаларақәа рыдагьы ирзааргеит ртәылаҿы иҭрыжьыз аҭҵаарадырратә шәҟәқәа, еихарҳаша аҵиаақәа уҳәа имаҷымкәа аҳамҭақәа. Ари аконференциаҿы ирацәан Ҟрым ахаҭарнакцәа. Едуард Гәбаз игәалаиршәеит, Аҟәатәи аботаникатә баҳча анышьаҭаркуаз, раԥхьатәи аҵиаақәа шаагаз хаҭала Ҟрымтәи Мкитктәи аботаникатә баҳча аҟынтә. Аҟәатәи иаарту аинститут аректор Валери Кәарҷиа иҳәеит астудентцәа рхы ишадырхәо аԥсуа ҵарауаа рыҭҵааратә шәҟәқәа. Ари утык аҿы иахьа ҳара, сара, Аҟәа иаарту аинститут аҿы аус ахьаауа, ҳарҵаҩцәа, ҳастудентцәа, иахьа уаха абарҭ аҵарауаа рҭҵаарақәа рхы иадырхәоит алексикаҿы, аҵарадырраҿы. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә иубилеитә конференциа мҩаԥысуеит сентиабр 10-нӡа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаахоит апленартә еилатәарақәа, аиҿцәажәарақәа, Аԥсны аҳәырԥсарақәа рахь аныҟәарақәа. Ахыркәшамҭазы ирыдыркылоит арезолиуциа. Аботаника аинститут аиҳабы Едуард Гәбаз иажәақәа рыла, уа иарбахоит еизаз аҵарауаа рылкаақәа, аботаникатә баҳча аусура аиӷьтәразы рабжьгарақәа. Амра Мҷыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Ҭемыр Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Ҟарачы-Черкесстәыла Ахада инапынҵақәа аамҭала назыгӡо Рашид Темрезов идиныҳәалеит ареспублика амш. Ҳажәларқәа реизыҟазаашьақәа ажәытәӡатәи аҭоурых еимадарақәа рымоуп. Зегь реиҳа иуадаҩыз аамҭақәа раан Ҟарачы-Черкесынтәи ҳашьцәа ҳадгылеит Аԥсны ахақәиҭра ахьчараҟны. Ҳара уи атәы ҳгәалашәоит, иҭабуп ҳәагьы раҳҳәоит ҳаиашьаратә жәлар ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Рауль Ҳаџьымба агәыӷра ааирԥшит Аԥсни Ҟарачы-Черкестәи Ареспубликеи рыбжьара аизыҟазаашьа аҿиара шаиуа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, апрофессор, афизика-математикатә ҵарадыррақәа рдоктор, Аԥсны анаукақәа ракадемиеи Адыгатәи жәларбжьаратәи анаукақәа ракадемиеи ракадемик Алеко Гәарамиа имшира идиныҳәалеит. Хаҭала шәара шәлагала иабзоураны иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵарадырра апроцесс еиҿкаауп аҩаӡара ҳарак аҟны. Шықәсы рацәала аус здыжәулоз жәларбжьаратәи аҵарадырратә еимадарақәа иалдыршоит ҳтәылаҿы жәларбжьаратәи аԥышәа ахархәара ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Алеко Алықьса-иԥа имшира идиныҳәалеит иара убас Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Заҳаҭыр дуу анапхгаҩы, зусумҭақәа рыла жәларбжьаратәи ахьӡ иаԥсахахьоу аматематик ду, шәара еидыжәбалоит аҵарадырратә, арҵаҩратә, ауаажәларратә усура. Хыԥхьаӡара рацәала шәылшарақәа азгәаҭоуп ҳҳәынҭқарра иреиҳау аҳамҭақәа, иара убас жәларбжьаратәи апремиақәа рыла, аҳәоит аԥыза-министр иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Ҳазҭалаз аҵара шықәс ҿыц ицәырнагеит имаҷымкәа ауадаҩрақәа арҵага шәҟәқәа ирыдҳәалан. Ашколқәа рҿы иҟоуп аклассқәа, ахәыҷқәа рхатәы бызшәазы ашәҟәқәа зынӡаск иахьырмоуз. Ари аҭагылазаашьа аҭаацәа гәынамӡара рызцәырнагоит. Иҟоу ауадаҩра зыхҟьаз, насгьы азҵаара аныӡбахо атәы ҳкорреспондент Альбина Жьиԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсуа аԥхьара аҩбатәи акласс. Иҭырмыжьижьҭеи акыр ҵуеит, ҭаацәа азҵаауеит, иахьа ҳзымхо аклассқәа рҿы иҟоуп ахәыҷқәа иахьыркым ашәҟәқәа. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ абиблиотека аусзуҩ Асҭанда Кәыҵниаԥҳа аҵара шықәса ишалагаз арҵага шәҟәқәа аклассқәа рахь реихшара даҿуп. Лара ибзианы илдыруеит ахәыҷқәа ирку ашәҟәқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Акыр шықәсқәа зхыҵуа арҵага шәҟәқәа ахәыҷқәа идуркыртә иҟам, аха уигьы шакәхалак еидкылан, ахәыҷы зынӡаск ашәҟәы имоур аасҭа ҳәа азыӡбаны ирызшан, иара уигьы ахьазымхаз ыҟоуп. Аҭаацәа ахәыҷқәа аурок рҵарцаз иақәҭахны ирзыҟарҵоит. Ҩышықәса, хышықәса ахәыҷқәа ианырклак, абӷьыцқәа агәылышәшәоит, уи нас ҳаргьы иахьынӡаҳалшо дара аҭаацәагьы ираҳҳәоит, есымчыбжьа абиблиотека аусуцәа ҳрылаланы ацәақәа рхҟьома, иԥыржәома, урҭгьы ишгәаҳҭогьы, нас иԥыжәжәоит хәыҷык, убри азыҳәаны убри хәыҷык ауадаҩрақәа ҳамоуп. Аҩбатәи акласс азы аԥсуа аԥхьара ада иҟоуп егьырҭ арҵага шәҟәқәа рзымхарагьы. Аурыс бызшәа, ҳазну адунеи уҳәа аиҳарак алагарҭатә школқәа ирҭаху амаҭәарқәа рзы. Макьана ашколтә ԥсҭазаареи аҵарадырреи ргәыбылра зымкыц ахәыҷқәа ари аҭагылазаашьа аҵара ргәы ахнаршәар алшоит. Ҽаанбзиала аҵара, ҽаанбзиала аҵара, хылахшыла ԥхьаҵара. Убри аан ахәыҷқәа ирзыршоит сынтәа зҭыжьра алыршахаз арҵага шәҟәқәа ааба. Урҭ рхыԥхьаӡара 6000-8000 рҟынӡа иҟоуп, ашколқәа зегьы рызхара ҭыжьуп. Макьана знапаҟны измауц ироураны иҟоуп. Абиблиотека аусзуҩцәа ашколқәа рҿы иазымхо ашәҟәқәа рсиашьақәа ргыланы аҵара аусбарҭахь ирышьҭуеит. Ус ауп ишеилкаахо аҭыжьреи аиҭаҭыжьреи рахь иазырхиатәу арҵага шәҟәқәа. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрраҿы ашколқәа рҿы иҟоу ауадаҩра атәы рдыруеит. Аҭыжьра азыҳәан уажәы имазеины иҳамоуп ашәҟәқәа, аурыс литература ахәбатәи акласс, аурыс литература ажәбатәи акласс, аԥсуа литература ахәбатәи акласс, аԥсуа литература аҩбатәи акласс, аԥсуа бызшәа афбатәи акласс азыҳәан иаԥсуам ашколқәа рзын, аԥсуа бызшәа аабатәи акласс иаԥсуам ашколқәа рзын, аԥсуа бызшәа 11-тәи акласс иаԥсуам ашколқәа рзын. Абарҭ ашәҟәқәа ашәҟәқәа хиоуп аҭыжьра азыҳәан. Уажә иаарласны аҭыжьра азыҳәан иҳашьҭуа аԥсуа аԥхьара аҩбатәи акласс. Иаҳдыруеит ари ашәҟәы азымхара шыҟоу ашколқәа рзыҳәан, аха мызкы-ҩымз иалагӡаны ахәыҷқәа ируеит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Адунеи зегьы аҿы аҵарадырра ацхыраареи ахшыҩзышьҭреи анарҭо аамҭазы, ҳтәылаҿы ахатәы бызшәазы арҵага шәҟәқәа разымхара аҭыԥ амамзароуп. Альбина Жьаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ацәгьоурақәа раԥырҟәҟәаразы амеханизм аҳәаақәа ирҭагӡаны 39-тәи аиԥылара аҽазыҟаҵара азҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Виачеслав Чрыгбеи Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵхантәаҩы Анти Турунени, Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҟны ООН ахаҭарнак ҷыда иабжьгаҩ Хайло Мамуеи реиԥылараҿы. Виачеслав Чрыгбеи Анти Турунени рыхәаԥшит иҟалараны иҟоу аиԥылара иадҳәалоу атемақәа жәпакы. Аиԥылара азгәаҭоуп сентиабр 10 рзы Гал ақалақь аҿы. Аҳәынҭқарратә наплакы Аԥсны аҟәарахьчара аусзуҩцәа Очамчыра араион Џьгьардеи Кәтоли Ӷәӷәадеи рқыҭақәа рҿы амш цәгьақәа раан аӡы иҵнаӡәӡәааз ацҳақәа реиҭашьақәыргыларазы имҩаԥырго аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Уи инаҷыданы х-ӡиаск ахьеилало аҭыԥ аҿы аҟәара арӷәӷәаразы адамбақәа дыргылоит. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Мызқәак раԥхьа илеиз ақәыршҩы ақыҭақәа Кәтоли Џьгьардеи рынхацәа аԥхасҭа ду рнаҭеит. Рыҩнқәа аӡы рыҩналеит, иагеит аҩнытә ԥсаатәқәа, иаӡәӡәеит ауҭраҭыхқәа. Џьгьарда ақыҭаҿ акәзар, аӡы иагеит аа-цҳак. Иахьа Аԥсны аҟәарахьчара ахаҭарнакцәа аобиектқәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Џьгьардеи Аҭареи еимаздо ацҳа ҿыц хҵан. Егьырҭ ацҳақәа иҟоугьы иҿыцымзаргьы, аус адаҳулоит, иаҭахқәоу зегь ҟаҳҵоит, шықәсқәа рыла ауаа ирыхәартә еиԥш, абас аусурақәа ҳарҿуп. Иара убасгьы аусурақәа мҩаԥыргоит Џьгьардеи Кәтоли рқыҭақәа ирылсуа х-ӡиаск ахьеилало аҟәара арӷәӷәаразы. Константин Ҭарба иажәақәа рыла, аусурақәа рыбжа нарыгӡахьеит. Абра аӡиасқәа хԥа иахьеилало, Дӷамшь, Қьеҭуан, Гәырџьхь, абри аҭыԥ аҟынтәи ауаа аӡы рыҵалеит. Абра аконструкциа ҿыцқәа ҳхы иаҳархәеит, атетрапод ҳәа зышьҭоу. Аӡы изаҳаргылаӡом, балластная дамба ҳәа изышьҭоу агәҭаны иҳаргылоит. Нас уи убас иоуп аконструкциа, аӡы иамгартә еиԥш, икаҳаргьы, иааҳәны икаҳаргьы, иара атәы ҟанаҵоит, аӡы унашьҭӡом. Аӡиасқәа рҟәара арӷәӷәаразы араҟа аус руеит 200 инарзынаԥшуа атехника. Иҟоуп урҭ русураҿы ауадаҩрақәа анырԥылогьы, аха иахьынӡарылшо ала иаԥыхуа иаауеит. Ҭоумышь аӡиас ихыз ацҳа акыр шықәса ахыҵуеит. Аӡы анхыҵ, ашьаҭа ҵнаӡәӡәааит, иахьа араҟа уи аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Ахыркәшара аҟынӡа маҷкоуп ирзаанхаз. Ара ацҳа ахы каҳаит, нас асваиақәа арсны, ахы шьҭыхны, аӡыршьҭра иазыҟаҵаны аӡы уахь иҳашьҭуеит. Нас ара бетонла амҩагьы еиҭарҭәаны иҟаҳҵоит. Уахьтәи аганахьала асваиақәа арсны, подпорная стена ҳәа изышьҭоу иазырхианы аҭарҭәара ҳаҿуп. Уахь аӡы иамгартә еиԥш. Абра ақәа иауз еиҳараӡак ахқәа роуп изгаз, ахқәа иамгартә еиԥш аус адаҳулоит. Кәтол ақыҭа ахада Вахтанг Кәарацхелиа иҳәоит ақыҭа ауааԥсыра гәахәарыла ишрыдыркылаз ироуз ацхыраара. Абри ҳаблақәа еимыздо абри ацҳа аҟаҵара иахьаҿу, уи нас иаҭаху аҟәрышь егьи ишымариамгьы ҳдыруеит, аҭагылазаашьагьы шыҟоу ҳдыруеит, аха ақыҭа ргәы иахәоит ҳәара аҭахума, ари аҩыза апроблема ақыҭа цыԥхьаӡа иҟазаргьы ҟалап ҳәара аҭахума, аха аӡы анцәа иантә уи аахижьҭеи ихымҵӡац азы ҳара амашьынақәа ииасуеит, ашкол ахь автобус ала ахәыҷқәа. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аугәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭоит иҭышәынтәалоу ҳауқәыӷәӷәара ҳаракы. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишурахоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауақәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Лаҭа уахынла 16, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ақәа леиӡом. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 20, ҽынла 29 градус. Тҟәарчал уахынла 17, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа. Гәылрыԥшь уахынла 20, ҽынла 29 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Пицунда уахынла 19, ҽынла 31 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 31 градус рҟынӡа ишоурахоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц уахынла 21, ҽынла 32 градус. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа ҳауԥхара уахынла 21, ҽынла 30 градус. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус рҟынӡа. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.